kum zei tik ah u le me u le te san ah va kal le kan herhmi zong kha va chim khawh a si. Le khei chim duhmi cu u le nau hmunkhat te khuasak hi a sunglawi tukmi a si i nihin ni ah hi bantuk in ramleng ah ummi Denmark le ummi i kan nau le kan u le hna nih hi bantuk in u le nau hmunkhat te rawl hrawm dinṭinak an van tuahmi hi a sunglawi taktakmi a si i cucu zei he dah a tahchunh kan ti si ahcun Salm caṭialtu nih Hermon tlang in Zion tlang ah a tlami dap bantukin a tahchunhmi kha a si. I Hermon tlang hi pe thong kua hrawnghrang a sangmi si. I Zion tlang hi pe thong hnih le zanga zariat hrawng a sangmi si i Hermon tlang hi ṭhal caan ah hin khuasik caan ah hin vur in a khatmi tlang a si. A kih tuk tikah hin a chungah hin tlang ah hin zeihmanh an nung kho lo ti si. Asinain cu Hermon tlang i a dap cu ni nih a van lim tikah a hung luang i a tang i a ummi Zion tlang ah hin a tla ti si. Cu Zion tlang ah a tlak tikah Zion tlang cu a hung lin i cu Hermon tlang in a hung tlami dap nih cun Zion Zion tlang cu a hninghnoter i cuka cun thingkung kha a kheuhter i tisik anhnah a nunter i saṭil pawl kha ramsa pawl kha cuka cun din awk ti a pek hna. Cuka cun minung tampi saṭil tampi le i thingkung pawl nih khan cuka Zion tlang ah cun thluachuahnak an hmuh i ti kha a tuanbia kan zoh tikah kan hmuh. Hermon tlang in a dap a rak luangmi dap nih Zion tlang ah a tlonglengmi saṭil vialte le thingkung vialte kha nunnak a pek hna ti kha a langhtermi a si. Cu ve bantukin u le nau hmunkhat rualrem ti khuasak hi cu bantuk cu a si ti kha a langhtermi a si. Hi Pathian dawtnak kan timi hi cungin kan sinah a rak luang i Hermon tlang in Zion ah a luan bantukin Bawipa dawtnak kan timi hi cungin nangmah le keimah sinah a luan bantuk hin u le nau zong hi hmunkhat ah u le nau zong hi pakhat le pakhat ai dirh ṭho i ai bawmchan ding kan sinak kha hika hin a langhtermi kha a si. Nihin ni ah u le nau hi minung tlawmte kan si zongah kan i dawt lo ahcun kan i thei lo, kan i thei kho lo. U le nau kan sinak zong hi a um kho lo. Sihmanhsehlaw u le nau hmunkhat te dawtnak tein khua kan sak tikah rualrem tein kan ṭhut dir tikah cun minung tampi nih ei awk ṭhami dirhmun ah kan dir. Kanmah ca lawng ah si lo, pawngkam minung caah khan ei awk a ṭhami thluachuah a phurtu kan si zungzal ti kan philh lo dingmi a si. Cucaah cun tuzing caan ah hi bantukin ramleng ah ummi i kan kan u le hna nih hi bantukin an tuahmi thil hi a sunglawi tukmi thil a si. Bawipa nih an thinlung chungah bia a chim i Pathian an ṭihnak an ṭihzahnak ruangah hi dirhmun nih a chuak khomi a si caah hin nihin ni an tuahsermi cungah Bawipa nih thluachuah hna sehlaw a tingcotu kannih vialte kan caah hin taksa.